Paj Kub, hnub no es kuv coj koj tuaj ua si ib hnub, koj puas lom zem thiab puas zoo siab na? Lom zem mas. Lom zem los? Cas ib ntus no tuaj ntawm neb tsis pom neb cov muag li na? Ib ntus no ces lawv puas yuav txiv tag li os. Los? Kho siab tshaj plaws li. Kho siab thiab. Kho hos. Kho siab npaum koj cas tsis mus thiab txiv. Es tsis muaj tus yuav ne, saib koj puas kam yuav kuv xwb. Kuv zoo no koj puas hais tiag mas? Tiag hos, yog koj nyiam kuv tiag ces kuv yeej kam kawg. Kam ces kuv yuav no tiag. Ntshai cas peb niag zoo li no lawm peb siab zoo thiab, ntshai yam nej ho tsis nyiam peb tiag tiag. Li ntawd. Tsis. Es kuv cov phooj ywg lawv yuav txiv tas es. Koj cov phooj ywg yuav txiv tas lawm? Yog mas. Es yog li ntawd koj puas kam yuav kuv? Kam mas. Koj kam yuav kuv tiag li ntag? Tiag mog. Ces koj hlub kuv. Vim kuv lem lem tes lem lem taw ces koj txhob dag kuv na. Yog koj yuav kuv tiag ces wb mus sib yuav yom. Ntawd mas. Neb mus ces neb mus ntej rau. Mus yom. Ua si ib pliag mam los. Yog nyiam tiag ces koj puas kam yuav, kam coj koj mus tiag? Kam kawg. Kam kawg tes haj. Kam ces mus na yom. Pais na, pais tsev, coj koj mus yuav na. Li no nyob tsev thiab los? Ntu no ces nyob tsev xwb, neb ne ua dab tsi xwb na? Ces tsis nyob thiab xwb, kub kub ntawd kub kub tsis nyob thiab los? Hnub no neb tsis muaj dab tsi ua thiab, neb twb tuaj saib wb los? Twb hais tias wb cov niag phooj ywg ntawd tsis tso wb pov tseg li na. No tsis hnov lawv moog li thiab. Kav liam, wb twb muaj phooj ywg no ces wb mam sib hlub xwb. Neb tuaj los? Tuaj mas. Cas neb lam coj lawv tej ntxhais tuaj nyob dab tsi no no? Neb tsis ntshai tsam txhaum plaub los? Lam yuav mus yog na. No yog kuv tus poj niam hos. Yog koj niam yog? Ua tau hais tias wb tsis muaj, nws tsis yuav wb no has. Ua, hais tau txog dag li neb mas. Zoo neb, zoo neb, nws muaj poj niam os. Wb lam zoo no tsam wb siab zoo ne. Koj niam yog? Lem tag ntawd wb twb kam yuav los. Lem lwm siab zoo na yog. Es twb hnov hais tias nej yuav poj niam ne, ces nej tsis coj poj niam rau saib peb lawm. Peb poj niam ces tso tom tsev xwb. Tom tsev peb poj niam. Twb hnov hais tias neb muab poj niam no ntaus ne puas yog na? Tab dag dag. Ntaus me me na, nyuag tawb ces khiav mus niam tais tsis tau los li, xyov yuav ua li cas li tiag, neb xav yuav ua li cas no? Kuv xav mas nej mus nrhiav ib tug zoo kwv tij es nej mus tos rov qab los nrog nej nyob ces nej hlub hlub xwb mas yog. Siab zoo nej kav tsij ua siab rov qab mus hlub cov poj niam mas. Tam sim mas nej yuav tsum pauv os, sab ntaus ntaus ne. Tej zaum neb mus txog poj niam xav xav poj niam kuj los nyob tom tsev tos thiab. Yog nej mus ces hlub hlub poj niam heev mas, tej zaum poj niam kuj los nyob tom tsev tos thiab os. Poj niam xav xav ces poj niam nyob tom tsev tos, mus ces hlub hlub os. Thiaj li os. Yog ces nej nyob kuv pais coj poj niam na. Neb mam nyob, kuv pais os. Kuv los hais tsis zoo coj kuv tus thiab. Neb ho tuaj. Ploj ntais ploj ntais mus tod mus tod. Thaum peb phem phem ib yam. Hnub no tau poj niam tshiab ces nej sawv daws tuaj noj mov. Kuv tus npawg Ib niam thiab npawg tub thiab npawg tub ne, hais ob peb lo lus lawm thiab. Kuv sawv hais yog hnub no peb tus ua tooj tau ob tug poj niam. Tsis yog ib tug na. Ib tug poj niam, ces zoo siab nws ua ib pluag mov noj, ces nws hais tias thaum nej yuav nej tsis hu wb puas chawj, tab nws hu nej no. Lem lem los wb sawv zoo os. Zoo es sawv daws noj na. Muaj me me noj me, muaj ntau noj ntau os. Noj noj sawv daws noj. Tsis hu wb los wb tsis tu siab, sawv daws noj noj peb tseem noj mas. Noj los muaj iav noj. Tsheej Yim, Tsheej Yim, Tsheej Yim, Tsheej Yim, koj mus nres tau rau kuv tsaug zog. Tsheej Yim, Tsheej Yim. Ua, poj niam dab tsi cas yuav mus hu heev ua luaj li na. Koj mus nres tau rau kuv tsaug zog na. Kav liam koj mus na. Kuv mus cas na kuv tseem ua hauj lwm no na, koj cia mus nres zog los mas. Poj niam. Koj puas noj? Ces koj kuj mus dej mus ntawd na. Ntawd koj kuj ua tiam no mas. Poj niam dab tsi los. Tsheej Yim, cas koj phem luaj muab cov no ua ua dab tug na, ua koj txhoov pub neeg txhoov pub npua na. Cas muab txhoov ua lwj ua liam koj niam zoo rau zaub li os. Phem luaj li mas. Kuv hais koj txhaum tas li. Koj yog tus phem xwb, koj saib saib koj sim muab tej no tsuv tsuv no li na. Ces phem tag npaum ua dab tsi txhaum tas koj tiag. Ntsej muag, ntsej muag koj tseem ntaus kuv los. Poj niam dab tsi cov koj phem luaj li. Kuv tsis nrog koj nyob li os, ntsej muag phem, ntsej muag phem. Tseem xav mas ntxiv thiab puas yog? Poj niam dab tsi cas yuav mus phem luaj li ne. Cov no tsuv ua lawm. Koj txiv, cas sawv tsees los xwb mas tuaj kov qaib kov qaib xwb. Los mus txhib taws kuv ua mov koj noj mas. Koj niag poj niam ko, kuv tuaj kov qaib txhaum koj thiab los? Tus niag hmo ntawd koj pw thiab ne. Tsis pom mas niaj tag kis tuaj pub qaib, cov qaib me me aiv tsis txwj loj thiab. Kav tsij los mus txhib taws na. Koj mus txhib koj tsis tau thiab. Koj yog txiv neej na, yog poj niam kuv yuav txhib tau lawm. Ib ntsis mas kuv muab cov qaib koj txiav taub hau txhua tus kom ntsoog mos mos kiag koj saib xwb mas. Poj niam koj yuav nyaum, thav muab loj. Koj tsis paub, tus kuv ua koj ploj ntais na. Tsis ntshai koj las. Li koj xwb, koj yuav pom. Koj tus poj niam koj ntig qaub ncaug kuv thiab los? Koj xav mas puas yog? Mas ntau kawg puas yog? Tau mas ntau mas nyob tsis tau li os. Niam ua txiv tias kuv tseem tsis tau siv kuv lub hnyav xwb, kuv siv kuv lub hnyav ces koj txha lov kiag no ho. Txhib taws xwb txhib tsis tau thiab poj niam dab tsi. Ob peb hnub no cas tshav kub luaj li, tsis zoo ua dab tsi li ne. Mus teb los tshav kub kub, nkees ua thiab. Nyob los niaj hnub nyob xwb ua tsis tau dab tsi li thiab. Tuaj npawg. Koj tuaj muaj dab tsi npawg? Tsis muaj, tab sis mas tuaj seb koj puas muaj hauj lwm dab tsi ua, tsis muaj ces wb mus tso qaib sib ncaws pem ha. Seb tso qhov twg xwb las. Pem vaj pem na, no lawv coj ib khub nram qab teb tuaj thiab pem qaum teb tuaj, lawv tias lawv twv nyiaj ntau thiab ncaws haib kawg no, wb mus saib seb. Pais ces pais tiag. Tod npaj rau na. Ua ntawd. Ua, koj pais tsi na? Tus muj tuaj yaum mus tso qaib sib ncaws xwb. Tsis pais pais na, koj pais tas li koj pov poob nyiaj tas li xwb na, tsis pub koj pais na. Yuav tau pais tas li ces na, ntev ntev phooj ywg tuaj yaum zoo na. Tsis pub koj pais. Tub, koj kav tsij mus tsev os, txhob tuaj yaum kuv tus txiv os. Tub, kuv npaj wb mus. Tub, kav tsij mus na, tsis txhob tos kuv tej txiv, koj paub tias. Txhob maj mus, wb mam mus ua ke mas. Kav tsij mus, txhob tuaj tuaj. Koj tus poj niam cas phem ua li ua. Phem li cas na, kuv hais tsis hais tiag tiag mas. Hais ua dog dig tej phooj ywg tu siab los na. Txawm yog hais tias nws ua li ntawd tas li, nkawd ib niam txiv thiaj sib ntaus tas li xwb mas koj tseem xyaum nws thiab cas na. Xyaum na, ntev ntev phooj ywg tuaj yaum ib zaug mas nyuam qhuav mus thiab no na. Kuv tsis pub koj mus mus na, mus no ntau ib chim wb neeg puas thiab. Ces koj yuav phem tag npaum koj thiab na. Koj niam, pais rau siab, npawg Txooj nkawd nyob puag pem, tsis pom dab tsi tsev, nkawd tuaj tim no lawm. Wb tuaj. Ntev tav mas mam tuaj tag koj txawv tes. Nyob zoo seb. No ua dab tsi npawg Txooj? No ces nyob tom tsev tod sov sov ces coj poj niam tej zaum no tham pem seb tag kis yuav nrhiav ua dab tsi tej thiaj li rau plab xwb a. Zoo kawg li mas. Es ob lub no niam npawg neb puas tau muaj av tub a? Tab tom yuav muaj thiab nws. Es neb ne? Es wb twb muaj tau peb hnub no ha. Los, ua cas koj ho paub tias tau peb hnub no na? Raws li kuv nco mas kuv poob qab tag tau peb hnub no ces tej zaum muaj tau peb hnub no lawm os. Los, es koj tseem muaj lub poob qab tag thiab? Hais tsis, es lem lem koj, kuv tau hauj lwm thiab mas. Cas koj ib sij poob qab tag ib nim na? Koj xav paub ces koj kuj noog koj niam npawg xwb. Niam npawg, lem lem wb no nws kuj tau hauj lwm thiab na. Tuag, thaum koj paub tias koj twb tau hauj lwm koj ces nws hais tsis tau yam xwb mas tseem nug ntawd tiag. Kuv xav paub nkawd thiab nkawd puas zoo yam kuv os. Txhob nug nug. Ua cas na? Nws ntsej muag Tsheej Yim ntawd muab kuv ntaus kuv tej no lub txoog tas. Hais ib, pheej saib tsis taus npawg lem wb os, nws kawg wb ces ces wb yog wb ntxub yog. Koj saib wb tus poj niam zoo nkauj twb tsis ntaus lub hlwb os, koj sim noog me. Yog. Dub tas, nws muag dub tas. Koj sim saib saib os, neb ob tug no na ua cas na? Tsum tom txiv dev ntawd xwb mas. Twb ua txiv dev zoo ntxiag. Ntaus kuv qhov muag roog tag li os, tsis pom kev tau ib as thiv li os. Kuv lub qhov muag puas ua cas? Tau tiag tiag li os. Cas nej yuav hais kuv poob siab tshaj yog? Ne, thiab hais tias kom saib ces wb thov wb ntxub wb yog. Yog no ces qub vwg tuaj rau wb ob tug poj niam tiag. Yog, yog, yog. Thov ib rau wb ne. Thov koj, koj roog ncaj li kwv tij. Mus uv tiag mas nej twb nyiam nyiam ces ntaus me me los uv, koj twb mus. Sib mus uv ntaus tuag kiag tsis tau na. Ob niag ntsej muag lem, luag twb mob mob no luag tuaj, luag xav tias yuav phais luag zoo, tseem hais li ntawd. Neb ua ntsuag hais na, twb mob mob nkawd nkawd thiaj tuaj mas, cem nkawd tiag. Li mas. Ntsia xov quaj, mus ces rov qab mus uv, lawv ntaus los kav liam mas twb nyiam tus ntoo nrog ne. Yog, es rov qab mus uv los. Tsis, tsis uv cas. Ib tsam ib pliag tsis pom kev ne. Tsis pom kav liam mas twb nyiam tus ntoo nrog ne. Peb txhob uv, peb mus txog peb lawv nrau. Xav li ntawd, tab sis mas kav liam, twb zoo nraug. Nyob, kom nej siab phem ntawd, lam zoo nraug siab phem tag npaum, nej tseem mus kom nej mag ntaus ntxiv los. Koj nkawd tawb xwb, lawv tawb xwb. Lawv tawm xwb. Lawv tawm lug nraug lub haib tuaj na. Lawv hlub hlub lawv thiaj li tawm mas. Yog tus koj tsis mus tsev mus mus ua tej nyiam tus zoo nraug ces koj tsis. Ua dab tsi? Pab npawg, ib mas niam ces ib niam los, niam yuav rau ua ncauj. Mloog neb lus ne yom. Zoo qhov neb saib wb, neb saib wb tsuj lem lem no, wb ces tsis paub sawv khawj tsev npleem ne yom. Tas. Niag txiv zoo no xwb, tab sis tau hauj lwm kawg thiab hlub yus kawg. Txij qhov twg los mus tag. Lauj Vas los? Li mas. Tag koj, koj mus cia. Li mas. Tuaj tsev. Tau txom txiv lem lem no cas nquag kawg thiab yom.